Trece awareness pasobra nos ta biba den un temporada unda cu hopi muher ta sufri di cancer na matriz na jong, nan ta endometriosis, fibrosis, of nan ta deal cu caso di infertilidad na jong caba. Y nan ta bebe asina hopi di pil, cu ta un tempo cu nan no por ni haya yiu mas. Y vagina steaming ta un practica unda cu muher ta steam nan vagina cu remedi di tera pa asina por saca tur e sushi, paso un utero ta sana su mes naturalmente, pero vagina steaming ta just duna un tiki extra push pa sana su mes mas, creando circulacion den matriz pa yuda un muher sana su mes natural. E beneficio nan di vagina steaming ta cu si bo ta un muher cu ta sufri di dolor ongestel, bo no ta sufri di esaki mas hopi, paso e circulacion ta saca tur e klompen cu tin wanta aden. Si bo ta un hende cu por tin problema di infertilidad, esaki por yuda di yuda bo cay na estado. Si bo ta un muher cu a caba di haya sa cu bo tin fibrosis, cista of un problema ginecoloog, esaki por hasta yuda bo y ta cientificamente proba. E edad nan cu por cuminsa vagina steam ta mane cu nan haya nan prome ongestel y pre-menopause tambe. E motibo di con ami a cuminsa cu e vaginal steaming pa Aruba y hopefully pa Caribe tambe, pasobra mi ta haya cu ta un necesidad pa tur muher steam nan mes, pa nan recorda nan mes con nos grandi nan antes tabata sana nan matriz, anto pa yuda restaura nan mes na manera con mester ta. Awendia nos ta biba un tempo cu nan ta usa asina hopi pildo, asina hopi cos nan innecesario, mientras cu ami ta haya cu nos tin cu bay back na comienso, anto pa sana nos mes mas naturalmente, cu remedi tera. Ma na vagina steaming no tin un quimico aden, ta puramente yerbas herbales y ta steam cu remedi tera. Esey so ta y esey ta yuda asina hopi cu circulacion pa un muher y ta crea di muher pa muher. Un di nos testimonio di mas grandi actualmente ta cu tabatin un pashent cu tabata tin hopi complicacion pa sali na estado pasobra e tabatin endometriosis nivel 4. Anto esey ta causa cu e matriz ta mata e baby den e matriz, claro. Anto bra, el a bin steam un biaha so. Anto nos a haci un mix pa saca tur sushi, anto el a cuminsa saca berde y e no nunca pasa cu mi y e momento cu esey pasa, e siguiente siman el a cay na estado di biaha. So, mientras tanto cu e dokter, su ginecoloog na tempo ey, a bis'e cu e mester a hangua pa wanta su bariga. Anto esaki ta just un testimonio di tur 100 testimonio nan cu tin pasobra vagina steaming no ta algo cu ami a inventa. Ta algo hopi grandi y ta mundialmente reconoci, just cu awor aki nan nos ta trece na Aruba.